Tini SK Sermon tun chinyo rugwi ma twi laibimo. 19 September, 19 tarik September o Sermon tun chinyo rugwi khlum mayok ye bakhlai ma phailaimi. Abo ma kenwi kao tre keha khe yaguo. Bo khe tre keha sukphai phiha. Tao swkang lai thanai khe bo kla sikla. Bo khe bo bwsa kenwi mma. Bodei khe rugini somoyo khe chini Sermon tu Sakhan Haduma ni chinyo bipot wngmoma. Bodei khe wngmoma chwng taklai borsa ya, sob somoyo se bodei khe bosi bromo se chwng bodei khe dugu kosto bai khe tonglaio. Chini hospital rokbo hakcha thango, Sermon tun chinyo Anando Bazar hospital o hinkhe chwng aro msa kilometer chwng joto sinai. Abodei khe wng tongmani bak ye. Chini Sakhan Sermon Haduma ni khe ye chwng nangthokmani bagwi le chwng saye sapai metma kwrwima o chwng sapaima sapaima kokno no chwng ma sao. Ar khe mon ba panda o chini Sakhan Sermon Haduma o chwng bodei bodei khe ye swkango pho chwng kotor durgo dino pho chwng klai paima sei khwnwi mani bisingo pho ta o le chwng pho siyan tei o nangmano sisa sa thangmani panda o chwng pho main chumano tor ye chwng ma sao chini Sakhan Sermon Haduma no lama tre akhe je bibinno samung rok phano chwng kaham kwrwng khe mai ma nango, akhe mo panda ek number chwng nangmo lama nango, lama hwnkhe ye chini bortomano sorkar wngwi tongnai rok bo lama no kaham ma khe chwngno khe rini wngthok. Ang khe bipot apot klai ye thangma rok pho chwng tini o pho chwng bakhlai ye ma twi bio para borok thum ye kene. Chwng pai biya rung ya ma khubi mo tongkho, khwnai pho chwng uchit ma ba phinai bo lama no. Akhe mo panda o bo chini Sakhan Sermon Haduma no sorkari kaham ma khe bebosta khe nai ye chwngno khe rini wngthok. Ami koblok bangma no sapai maya, aswkni jora no khakchangma bai khe ang wngthok ha. Khakchang ha.